Lawmum ka ti em emna chu, inkhawm hang siet taluo hi a um der naw a hi. Bikin ei ṭhuoituhai tieng lem hi chu entawn ding an tam, entawn ding an ṭha ka ta. Muolhoi kohran ei vang neina, local committee le tuolsung upahai, ṭhalai department ṭhuoitu, nuhmei department ṭhuoitu, naupang Sunday school zirtirtuhai ni sien, ruota ei umna zawna ei mawphurna hin deu hleu deu hin ei um naw a. Inkhawmhai khawm ei taima em em el a. Kohran puitling ei nina, entawn ding tam tak ei ni lai hin, kawng dang dang ka hmun ka hriet a, lawmum ka hei ti a. Vawizan ei hun nuhnung taka hin chu ei thupui chu ni zing siin Lalpa Isu Kristan a mi hung zawng dan, a mi hung zawng hmu dan hi Juda hnama inthawk khan zuk sui inla, Chanchin Ṭha Mathai bung 1-na thu a khan ti kha ei hang nuom dan, ei sermon hang fe dan ding a ni bawk ding a nih. Ei thaw ṭhang lo lunginsietna zara mi pek Lal Isu ringin ama a chawla van khawpui min nei kirtir nawktu ei Pathien hming chun pakin um raw se. Chanchin Ṭha Mathai bung 1, chang 21-a inthawk khan tiem ei tih. Lalpa mi hung zawng hmu dan, a mi hung zawng suok dan ti kha ei thupui ding ning a tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 1 chang 21-a inthawkin, nau pasal nei ta, a hminga Isu sak i tih. Ama chun a mihai an suolnahaia inthawkin a sandam ding a ni si a, a ta. Chun chuong po po chu Lalpan zawlnei baua, ngai ta, nunghakin thieng chu inrai a ta, nau pasal nei a ta, a hming dingin Immanuel sak an tih tia a hril kha a hung tlung theina dingin chuong po po chu a hung um a nih. Immanuel chu ei kuoma Pathien a um tina a nih. Chuongchun Joseph chu a ina tho phing chun Lalpa vantirkoin a kuoma thu a pek ang chun a thaw a, a nuhmei chu a nei ta a. Nisienlakhawm nau pasal a nei hma khat chu a pawl naw a. Chun a hming chu Isu a sak ta a. Lalpan a thu ei chan senga dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Genesis-a khan ei hang en chun a bul deua hei sui inla. Genesis bung 1 chang 26-a khan Pathien thuin eini angpuiin mihriem siem ei tih a ta. Bung 2 chang 7-a khan ei tiem kai chun chuongchun Lalpa Pathienin hnuoia pilvut a lak a, mihriem a siem a. A hnara chun hringna thuok a zuk inthuok lut a. Mihriem chu mihring a hung ni ta a, a ta. Chuleiin chun pil hmanga siem mihriem sukhringtu chu Pathien Thlarau a nih. Bung 2-a khan ei hang tiem kai nawk chun chang 17-a, huon lailung taka sie le ṭha hrietna thing ra ruok hi chu i fak ding a ni naw a. I fak chun i fak ni la lan i thi ding a ni ta. Bung 3-a khan ei hang tiem kai nawk chun chang 3-a inthawk khan a hung tiem ṭan a, a hung hril ṭan ta a. Chuongchun nuhmei chun sie le ṭha hrietna thing ra chu fak mi tak a ni ti le inhnar um tak a ni ti chu hung hriet suok ta a. A ra ṭhenkhat chu a lo a, a fak ta a. Chuongchun a pasal khawm chu a pek a, Adam khawm chun a fak ta a, ti kha ei hung hmu tung ta pei a nih. Bawsietna leia suola mihriem a tluk khan, nuhmei a tluk khan, mithiemhai chun Adam hi la tlu ve lo a nih, an ta. Amiruokchu nuhmei chu sie le ṭha hre hrangin, a suol le ṭha hre hrangin, Pathien poi tawk an ta tia, midang tak, ze danglam tak ama hung hring suok char khan Adam chun a en a, a lunginsiet a, hmangai em em leiin, a Pa Pathien thupek hre zing siin, a nuhmei chu, a nuhmei Evi thina hmuna thi ding le a tlukna suola tlu ve dingin, thinain a nuhmei chu a chel a, thingra chu a kuta inthok chun a lak a, a fak ta nih, a hung ta. Chuleiin chun Chanchin Ṭha Mathai bung 19 chang 14-a khan ei tiem chun, nuhmeiin, pasalin a nu le pa maksan a ta, a nuhmei chel a tih, a hung ti ta a. Pasal hmasa tak Adam chun vana a Pa Pathien maksanin, a nuhmei Evi thinaa a suolna suola tlu ve dingin a chel ta a. Pathienin hieng hin a hung ti nawk a, Genesis bung 3-na thua khan ei hang tiem chun, chang 21-a inthok a nih, a hung hril thla pei a. Nuhmei kuoma chun hieng hin a ti a nih. I thla le rul thla hi indotir ka ta. Rul chun i kekhawng la suk thithling a ta. Nang chun rul lu chu la vaw thithling i tih, a hung ti ta a. Chuleiin chun rul thla chun nuhmei thla, khawvela umhai po po hi rul chukna chi chun a mi chuk a. Eden tuor a min paitir a. Eden suol hrik a mi hnutsie a. Ei fel, ei ṭhat, ei thienghlim lei ni loin, ei chan tawk chu chatuon hremhmun thina chu lo ni ta a. Chu chu tak el chu hmangaina dan Pathiena inthoka um ṭawk ṭawk thei lo chun, nuhmei thla Maria inthoka hung insieng ngei chun, mi suknatu rul lu Eden mizie chu Calvary Cross-a hung vaw thithling a, van kawta mi hawng pek nawk theina dingin savun zakuo chu mi lo siem pek ta nih. Pathien hming inpakin um raw seh. Ei va hang hamṭha ving ving de aw. Hang en inla, mihriem bawsietna leia suola a tluk hnung khan, Pathienin dan 10 a pek a, dan felna leia thiem chang thei hlak an lo um si naw a. Exodus bung 19 ei hang en chun, a dan pek kha khir thei bek bek a. Kei naw chu Pathien dang nei naw rawh, a hung ta. Pathien dang milem, Pathien hmabula chibai va buk lo chu Pathien dang nei lo chu a ni ngei a. Amiruokchu Pathien tak biek fuk ta lona hi milem Pathien biekna kha lo ni ta si a. Lal Isu meu khawma a hung hril a. Duamna hi milim biekna a ni ta. Exodus-a dan huna chun i uire ding a ni nawh a ta. A taka va uire lo chu uire loa ngai an na. Thuthlung thar lunginsietna dana ruok chun tukhawm nuhmei ngai meltu chu uire a nih. Dit ena entu chu uire a nih, a hung ti nawk a. Chu chu dan chun a mi hei khit khawm vawng a. Practical-a uire lohai kha, ngaimel neihai kha uire ruol ṭhung khawm ei na. Vawizan khawm hin a program hmang chu ei ni ta zing a. Chuleiin chun ei felna chun van kawt hi a kik hawng naw hrim hrim ding a nih ti hi Lalpan a mi hriet tlang pek leiin, Isai bung 1 chang 6 ei tiem chun, kepha hmawra inthoka lusip chena damna lai a um nawh a ta. 64 chang 6-a khan ei hang tiem nawk chun zawlnei Isaia, in felna tak khawm puon ṭiek tirdak um tak nekin ka tirdak a ta. Mika bung 4 chang 7 khan ei hang en nawk chun, bung 7 chang 4-a khan, in felna tak khawm buor ang a na, in ṭhatna tak khawm hlohling nei nekin a sie lem. Chu chu Pathienin mihriem a hmu dan a nih. Thuhriltu bung 7 chang 20 khan ei hang tiem kai nawk chun, hnuoi chunga hin mi fel pakhat khawm an um naw hung ti ta a. Chuleiin chun mihriem ni dinga lo pieng tahai chu mi fel lo ruol um khawm ei ni ta a. Rom bung 3 chang 23-a ei tiem chun, mi popoin thil an suksuol a, Pathien ropuina an chang zo ta nawh a ta. Eden rul tuor paihai popo chanvo chu thina a na. Chu thina dan tak el chu Lal Isuin a hung phur theina dingin, Jakob-a nau pasal palina, Lea le thlaa mi tak Juda kha, khawvel sandamtu ding Lal Isu Krista a hung zawng suokna dinga chi thlatu bulpui dingin Lalpan a hung thlang suok ta nih. Lalpa chatuon remruotna hi chu a van thuk veng veng de aw. Eini rawi zan kar hmasak laia ei mang ei theinghil el ang rawk kha chu ni naw nih. Ei Pathien remruotna hi hmu ṭhel hi nei naw nih. Ieng leia Jakob naupasal 12 lai khan Juda kher kher a thlang ti kha la zuk sui nawk met ei tih. Genesis bung 37, chang 26 le 27 ei tiem chun, ni lo ve, ieng leiin am bawipu hi Joseph-a hringna hi la thei ei ta? A thisen phuba, a thisen maw ei phur zo ding am a nih? Ei phur ngam ding am a nih? U renghan Joseph-a that ding an ti leiin that lo ve, that naw mei ni. A thisen maw phur thei naw mei ni, thaw ro, zawr lem ei tiu a ti a nih. Joseph-a hringna sanhimtu kha Juda a nih. Bung 44 Genesis chang 34-a khan ei tiem nawk chun, Joseph-a kuoma Juda chun, Pu, ka sang Benjamin bawipu hi ka pa'n a hmangai lawp lawp el a nih. Bawipu ṭhang loa ka pa kuom kan fe chun ka pa i siehlaw tarpa khi lungngai takin a sam inṭuok, a kel sam hi thlanmuola lutpui ding a nih. Hieng hin thaw ngei ei tih. Bawipu hi a unauhai kuoma infetir la, kei hi suok dingin mi la rawh, ka thlahai pumin. Bawipu ṭhang lovin ka pa hmel ka hmu ngam nawh. Ka pa chunga sietna tlung ding ka en ngam naw nih. Hallelujah. Hringna hmangaitu Juda. Ei ramin hi thu a kun pieng thar inla ka nuom a nih. Eini chu ei organization-in min hnikpui naw a. Ei hmadawmna tieng pang mi'n an mi hluo a, ei ngai a ni chun chu aw, capital punishment pek koi pawisa le. Ei inhril tawp zung zung, ei inhre hmang zung zung a. Juda ruok chu hringna hmangaitu ni leiin, Genesis bung 49, chang 10-a khan ei hang tiem chun, hi va Genesis bung 3 chang 21-na laia, savun zakuo Lalpa'n a siem pekna kha hung indik theina dingin, Juda hin lal hmawl chu bo naw ni a, a kekara inthokin roreltu hmawl chu bo naw ni ti ta. Pathien hmingin pakin um raw se. Sandamna hmel, lal hmel a hung inlang ṭan ta a. Juda chu Lalpa'n an chik a. Ana chu vangduoi ning a tih, a nuhmeiin a thisan a, nau pathum a nei char khan. A nau upa tak chu Er a na, a pahnina chu Onan a na, a pathumna chu Sela a nih. Er chun nuhmei a nei a. A hming chu Tamar, Gentile nunghak a nih. Er chu thi a, Onan, i u nuhmei hi nuhmeiin nei rawh. Chu chu Juda hnam dan a nih. I u ta dingin nau i nei pek ding a ni ta. Onan chun Pathien mithmua thil tirdak um a thaw leiin a hringna Lalpa'n a lak a. Juda chun, aw, ka thla inthok hin khawvel sandamtu ding a pieng nawl thei ding a nih. Hi nuhmei hi anse dong ṭawngse phur ning a tih. Ka nau tlangval, ka nau pasal pahni, a pasal dingin ka pek an thi ta. Zai hlem a tum a. I pa in tieng lo fe la, ka naupa Sela tlangval phat phat i pasal dingin ka pek ding che, i pahai in tieng lo zu um rawh ta. Sela hung tlangval ta, a pasal dingin a pek chuong nawh. Tamar kuoma chun i tarpupa chun vawisun hin, Enaima kul kawtkhar lampuia hungin, a beram hmulhai a vaw ding a nih ti thu kha an hril a. Chu chu Genesis bung 38-a khan ei hmu a nih. Sela chu ka pasal dingin a mi pek zo ta, a mi pek ta naw sawng ding a nih ti leiin, Juda lal chi paia, a thla inthoka khawvel sandamtu hung pieng a, nang le keiin van kaina leilak ei hmu theina dingin chu Gentile nuhmei Tamar chun pasal sunna thuom a hlip a, nawchizawr silfenin an bel a. Enaima kul kawtkhar lampuia nawchizawr zakuo hakin a tarpupa Juda chu lo va nghak a nih. A va tum ru veng veng de aw. Mihaiin Juda lal chi hi pai an lo va tum veng veng de aw. Juda va fe a, nawchizawr a sawn a, a monu ni hmel hre reng reng lovin a lo va zalpui a. A hung hriet dawk a, shortcut deuin hril ei tih. A monu Tamar lo ni zing el ta. Tamara inthok chun hnam hni hung pieng a, a upa lem chu, a upa lem le naupang lem an hung inchuh a. Pakhat kha a kut a hung pur dawk a, chu chu Zera a na. A kut pat sen an lo inbun a, kut ring a. Chu hnunga naupang lem Perez a hung suok a. tu am a na upa lem, tu am a naupang lem a na ti hi Setanin a hriet hrang thiem thei ta naw a. Israel hnamin thla sawng dan ei en chun nau lutir hnawlin naupang lem rohluotu nina Lalpan a lo pek hlak si a. Ismael a upa lem a, Isak Lalpan rohluotu dingin a hmang a. Esau a upa lem a, Jakob kha rohluotu dingin Lalpan a hung thlang suok nawk a. Perez am Zera am a i tu thla lem a hin am khawvel sandamtu ding a pieng ding ti hi hmelma hung buoi ta nih. Chuongchun Perez chu Lalpan a hung inchik a, hun a hung fe pei a. Hi va hang hril kai pu kei tih, Tamar hun a hung inzo a. Elimelek sungkuo Bethlehem-a ṭampui a hung tla a. Kha lai hun taka khan ṭam leiin Moab rama Elimelek sungkuo an va zin a, an va pem a. An pasalhai po an va thi vong ta leiin Naomi le a monuhai pahni Ruthi le Orpa khan hung kir a, Bethlehem hmuna an um a nih. Ruthi chun a naunu kuoma, a monu kuoma hin a ti a, ka naunu, khawsakna ngelnghet i nei theina dingin i ta dinga lampui ṭha lem ka ruot naw ding am a nih. Vawisun chun i bu hnung va zawng la, Boaz-a loa sawn fe nawk la, sahriekin nal la, tuiin silfai rawh. A ke thluna zal hmun va zawng rawh, a hung ti ve nawk ta a. Moab mi Jentail nuhmei Ruthi chu a va tak thei de aw. Lalpan Juda thisen le Jentail thisen kara Lal Isu zawng suok a hei tum hi ang tu. Zekhel ram a ni, nawchizawr puon silna rama dam. Mi ler mi dukdak lo nungchangin hmanghai nungchangin sira. Tlangval ke thluna zal hmun va zalna ram a ni. Kutdawna ram tak taka inthokin Lal Isu hi mi pek a nih. Hallelujah. Mi tlawm le inngaitlawmin sie hnuoi ngamhai chau naw chun Christmas hi hmang fuk ngaina um le. Sa khop lulin fa ngai ta, ṭi nei ta zo der. Pa pakhat, nunghak pakhatin khawmpui fe an hoi a ti ta lo a. A pa hanin inkhawmpui fe chun hoi maw an ta, an hoi khawp el. A Isu su kan hriet fuk naw hrim hrim a ni ta. Isu hre fu lo khawmin inkhawmpui hin hoi thei tho a nih. Boaz ke thluna va riek ta. Zan ṭhanga Boaz inlet chun tu am a na ka ke thluna um hi a hung ta. I siehlawnu Ruthi Moab mi ka nih. I puon mi keu zawm rawh, ka laibung bulin i sie a. Chu umzie chu iem a na. Jentail puon sil chun sandamtu suok naw ding a na. Juda tlangval Boaz puon hnuoia naw chun chu Juda lal chi pieng naw ding a nih. Hallelujah. Juda lal puon hnuoia inthok naw chun khawvel sandamtu vawn thei si naw leiin i puon mi keu zawm rawh. Sandamna silpuon Krista bela ei um ve theina dingin. Nang le kei khawm Juda puon hmawra intul ve a van kai ding hin. Juda tlangval Krista hi Lalpan mi pek a lo tum a nih ti. Zingkhuo hung var a, nuhmei a hung ni ta. Hang hril kai pei ei tih. Ruthi le Boaz-in Obed an hung nei a. Obed-in Jesai. Jesai-in Lal David. Lal David-a huna khan thaipui hmasa hi va Jezreel mi Amnon nuhai dam, Maaka, Absalom-a nuhai kha thaipui hmasa chun na. Khahai kha hung hmang thlang nawk lovin Pathienin Hit mi Uria nuhmei Bathsheba mi nuhai a lak pek nu kha, a lak pek kha, a nau lutir ruok kha chu Lalpan a sukhlum a, a san chu sawn nau a nih. Juda dana ding reng reng chun sawn chu rohluo thei a ni nawh. Sun 10 chen khawma puipung nikhuoa tiem lo ding. Israel number-a tiem thieng lo an nih. Sawn nau nau lutir, Bathsheba le kara mi kha a hringna Lalpan a lak a. A nuhmei dan anga a hung nei fel hnungin Solomon a hung pieng a. Chu Solomon thla chu Lalpan a hung inchik nawk a. Davida inthoka sun 14-na a khan Babulon saltang sala an ṭhuoi ding tawm chena khan ei hang en chun, khataka khan tu am a na hung hril kha ei Bible-in Sealthiel a ti a nih. Kha kha David thla fe pei chu a nih. Chu chu hung fe pei a, Babulon sala inthawka an hung kir chara inthawk kha, an hung kir a inthawka suon 14-na chara khan Jakob, Joseph-a pa, a hung na. Jakob chun Joseph a thla a. Joseph chun Isu Krista, Pathien hring naupa chu a hung thla ta a. A hung ti ta chat a nih Chanchin Ṭha Mathaiin. Chuleiin chun David thla a mi a ni leiin, Isai bung 11 chang 1 chang 2 kha ei tiem chun, Jesai bula inthawkin a dawn hung suok a ta, a kau a inthawka kak suokhai chu rang a tih. A mita hmu angin rorel naw ni a, a na a hriet angin kawk bawk naw ni. Pathien hming inpakin um raw se. A hmu ang ang hin ei chunga rorel ding ni sien la, kar khat dam ding tu am ei um a? A na a hriet ang ang hin rorel ding ni sien la, nang le kei hi thi mei chang naw ding a na. A mita hmu ang le a na a hriet angin ro a mi rel pek naw a. A thisenin ei bat a mi tlak pek a. Van khuo le tuia min changtir a. Mi thienghlim lo, mi thienghlim ei ni hnungin, ei suol inthla thei loin ei inthla theina dingin chenchiltu ding Thlarau Thienghlim a mi pek a nih. Hallelujah. In fel ta ti naw. Ama a chun mi fel in ni ta mi ti chau a nih. Motor in nih a mi ti naw. Motor a chun in um lem a nih ti ang a nih. Thlarau a um ro ti khawm khu eini ruoiin ei tum dan tak chu um thlarau ro ti ang deuin ei ngai a. Um thlarau ei tum a. Insum thei po po ei insum vawng a. Khuo pakhata local committee inhawk pan hril ang deu. Ei upa Ramchuoilo hin hre chieng a tih. Kha pa kha. Insum thei po po an sum a. Eini khawm mi'n mi hmu thlarau a, mihai sien ei nuom a. Um thlarau ei tum a. A thlarau a um ei tum naw a. Ei um thei naw lei hin ei um thlarau nawk thei ngai naw a. Chuleiin chun sawl a um a nih. Choka um rawh ti chu choka va inṭhung rawh tina a nih. Va um choka rawn ti ngai nawh. Thlarau a um rawh ti hi um thlarau rawh tina a ni nawh. Ei umna dinga Lalpan a mi buotsai pek kha, ama le inum tawn dingin Lalpan a mi siem lem a nih. Ama ei ni um a, eini ama ei um a, pumkhatin a mi siem. Maulian pan ruo ngawtin in a bawl a. A chung ruo, bang ruo, a ṭuong ruo, rap. A khitna ruo an thawk hnang tho. Rawtuoi a va kheh a, hang hme nawk a. A ngaituo, ngaituo a. A thalin a zal a, hieng hin a ṭu khei biek ta nih. Ruo i sunga ka um a, ka sunga khawm i um a nih, a ta. Ruo sunga um a, sunga ruo um bawk a. Eini khawm khu chun nawm. Ei hringna ama um a, ama thlarauin ei ni hung um nawk theina dingin, a mita hmu ang le na a hriet angin ro a mi rel pek naw a. David thla a mi Mari kuoma khawm kha kha ni kha ti, a thlatu David ṭhungpha hlawng a tih. David ṭhungpha chun iem a na hril tum, inremna rorelna, hmangaina rorelna, lunginsietna rorelna a nih. Saula le Jonathan thla a mi ri, a dam an la um am aw, a ta. Mephibosheth a la um. Ke khing hnia inbai, va ko ro, a ti ni kha. An va ko a. A ṭi em em a, Mephibosheth lak chun thinin an thin a pu. Mi that naw rawh tia ṭi em emin thin lawp lawp. A David lak chun aw, i pu'n mi that a tum ngun bawk a, nang hi ka that ding che, nangin i tuor ding a nih ti ding kha sawn a, Mephibosheth kha ṭi ta lo a. Mephibosheth, ṭi naw rawh, Mari ṭi naw rawh, ṭi ding a um nawh, i pu Saula ram ka pek kir nawk ding che a nih ti. Pathien hming inpakin um raw se. Mephibosheth lungrila ruok chu ka pu phuba kha ka chunga lak a tum ning a ti ti. Dam sunga thi ṭi leia, Setan sawl suoka um a, hremhmun ṭia inlap dawr dawr hai khu hi, Lalpan a naupa a ngaidam theina ding che khuin, David lalṭhungpha rorelna, lunginsiet rorelna kha a naupa liengkoa a hung inphurtir ding lei khu khan ni naw nim, rorelna chu liengkoa nghat a ta. A ramin tawp ni nei naw nih, a ti ni kha ti. Mephibosheth hlak chu hieng hin a ti pek David-in. Nang chun lawi ta naw rawh. Ka dawkana lal nauhai angin ruoi i ṭhe ve ding. Ka in ei um sawng ding an ta. Mikhuol ama suknatu hmelma lo ni ta hlak thla kha, thla a mi kha, David chun a in sunga lak lut ta angin, in hma chun khuolzin le mi sawl le Pathien hmelma lo ni ta, Lalpa mi hrang lo ni ta, Eden hmasa Lalpan a hnawt suok ta kha, Eden thar Krista nang le kei hi ama in sunga changpu ei ni nawk theina ding lunginsietna dan a mi ṭhuoi lut a nih ti. Chu chu mi'n ei hriet chieng dam chun Christmas khu ei lawm naw chin naw reng. Ana ei vang nei bek bekna chu ei pi le ei puhai kuo khan Christmas khu an lo hmu fuk a nih. Ei unau Nagahai lai dam hin awn Christmas hi hmang ei hang en chu, hla khawm kun nei le, Jingle Bell, Jingle Bell dam kun sak an zo der. Kar le Christmas nin bawl an pet. Eini chuong entu, Lal pieng ni kawla liem hnung a hung suok nawk ta. A liem ta hnung hung suok nawk kha lawm a um a ni chu. A liem sawng hlak ni nawk lo. Bethlehem ngaina chul hnung kha par angin a hung vul nawk a. Nun, ei hringnun lo inlusu ta hnung kha Lalpan a kei tho nawk hlak a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chu chu Lal Isu chu Davida thla a inthokin, Juda thla a inthokin a hung zawng ta a. Joseph kuoma chun hieng hin a zu hril ta ni vantirkoin. Nau pasal nei ta. A hminga Isu i sak ding a nih. Ama chun a mihai an suolnahaia inthokin a sandam ding a ni si a. Khawlaia inthok man le ei suol chu. Infak chun infak ni la lan in thi ding a nih. Hebrai bung 8, bung 9 chang 21, 22 tiem chun, thisen suok naw chun ngaidamna um naw nih. In thi ding a nih titu dana mi thi ni tahai. Ran thisen le tuiin a sandam thei ta lohai. Suol nei lo a naupa thisen suok naw chun Pathien a ngaidam thei ta lohai kha, ama thisen ngeia ngaidam ei ni nawk theina dingin, infak chun infak ni la lan in thi ding a nih titu Pathien dana inthokin, chu suolna dana inthok chun ama thisen ngeiin sandamna kawt a mi hawng pek a. Rom bung 8 chang 1-a ei tiem chun iengtin am a ti a? Rom bung 8 chang 1-a hin hieng hin a tiem, a hril a nih, hung tiem ka tih. Chuongchun tuhin chu Krista Isua umhai ta ding chun thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Krista Isu hringna thlarau dan chun suolna le thina dana inthok chun a mi sansuok ta si a ti chu. Saltang ei suokna thu kuo hi chanchin ṭha a na. Chu chanchin ṭha kuo chu nang le keiin ei lo la hriet naw lei kuo hin, Lal Isun a pieng ni le a thi ni khan a mi hril hriet a. Van khawpui neitu ei ni hmel hre lo hi chawngpui lo ni ta lem a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Ei lawmna ding tak chu ei nei Krista a nih. Hlahai Hla bung 2-a khan iengtin am a ti a? Chang 1-a, ka hmangai tak chu lungpui kara lili ang a na, hling laia rose par ang a nih ti chu. Hling laia rose par, a pang chu van hang awm de aw. Lungpui chep de kara lili hung ngir dawk, hung par dawk. Hling laia rose par, pang inhang a tih. Lalpa hmangaihai kuo hi, suol tu ri fang suokhai, suol thuneina hnuoia umhai kuo hi, Lalpa mita ei hlutna hi lo la pangngai a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chuleiin chun ṭhahnemngai taka zawm thaw loa Lalpa rawngbawl kha ei thaw ding awm reng a nih. Hmar biela ei upa pa thi ta a, sipai bang a na. Voi khat chu brigadier-in kan center, kan headquarter am ei ti ding, an headquarter ka hung sir ding a na. Ni thum char hun a nei ta, um ta. Commandant lam chu bei a dawng ta lo a. Hotu mit tlung naw khan lau bawk. Tu khawm suti khawm lak lo ding, chawl awi lo a ta. Sukfai thei po po hi kan sukfai a, brigadier-in hung sir ding khan a tin naw. Tuol phittu khawmin a phit ngat ngat, sir, a fai ta, ka chawl ta ding a ti khawma, hmun phit kha i mawphurna a na, fai khawma phit ngat ngat rawh ta. Phit ngat ngat el kha. Parte bel sukfai pawlhai khawm, a fai ta hei ti khawma an hotupain, a fai, a fai naw kha poimaw nawh. A sukfai kha i duty ni, sukfai ngat ngat rawh ta khang khawpa. Hotu mit tlung tum lai khan, tum lai khan. Thingbuk pakhata ruol cham pali dawlin chu a kan lo va thaw a tin naw. Lekha an lo van deng. Hotupa'n a mei hmu chu chu commandant a lung hi sen ta la than thin el a na tin naw. A lung sen ta lo khan football petna field a thlang chara. An field a khan an mi ṭhuoi suk a tin naw. Corner tina arasi bel chin an duty a. Zan tieng dar 1 a inthawka dar 5 chen. Field kha centre-a khan lekha an min deng tir a. Dawlin chu a kan hei bei a na tin naw. Thu awi deua duty thaw kha lo hadam tak a nih. A sem kha ni pei um lo chu tin. Field kha round kuol char char ding. Sem suok chakin pakhatin rawng a thlang ding, an ring an ring a khek ding. Chun pakhatin centre-a va deng ding. Tlan kir charin pakhat tlan dawk nawk. Hmawl len hnawt zing a ni ka ti. A mantu kha chun ring an ring an eng ko va man a va lak, a hung thak deng dingin a tlan nawk. Chuong ngawta zan tieng dar 5 chen an mi hei ching chu chu. Hei luku ar bawm ruol ruol nei hriet el a nih. Thu awi ma ma kha ṭha. Um hmuna dawlin chu chu hadam. Field puitlinga zat 10-in chu chu mei mei din le thaw sin tan la zinga. Ei field-a khan chu bei unla. Sawl ei um dan ding chu. Teimak bawk ku hi lo poimaw ni. Krista mi manna san hria nang le kei khawma hnung zui vel naw hi thaw ding ei nei naw. En ro. Ama chun a mihai chu an suolna a inthawkin a sandam ding a ni si a. I suolna hmun taka inthawka sandam ding chein Bethlehem ran thleng kha a hung tlung a ṭul a nih. Philippi bung 2 chang 6-a khan ei tiem chun, ama chu suok angin an siem a, thi khawp rovin, rova thu zawmin, cross-a a thina ngei chu. Suok angin an siem a, suok a ni nawh tina ni chu a anga insiem chu. Nuhmei anga insiemhai ku hi nuhmei an ni nawh. An ni naw leia ang an tum lem a nih. Nuhmei ni ta reng rengin nuhmei angin tum le. Pasal ni tan pasal ang ei tum le. Pathien nau ang tumhai hi Pathien nau ei ni thei ta naw leiin, Pathien nau ei ni theina dingin Pathien nau khan nang ku kha hung ang che a. Ama ang ei hung ni ta leiin, a mi sandamna thisen suok chu ka ta ding a lo ni, ka suol faina, ka suol phurtu lo ni ti hi Thlarauvin mi'n a hriet chieng phat chun, um ṭawk ṭawk pumin Pathienin nau a min buk a. A min ṭhutna na kha ei umna chu lo ni el. Kha hma khan headquarter-a ei hotuhai khu Imphal an hung ding a na, Churachandpur-a. An mi hung phone a, airport-a mi lo hung pick up ta la, motor hung chawi la an ta. Ni raw seh. A na, mi lo hung pick up ta la Imphal an ti phawt a nih. Ienam hung in tum le ka ti le. Simon Darngawn khan kan hung vawng ding a ni ta. Ka ngaituo a, Simon khu vawng dim aw ka ta. Eini ruoi ku hi aw, ei ṭawng ku ei hmang ṭha pei le. Indik deu khun ei ṭawng pei le, eini ruoi ku hnam ṭha bo tak ei nih. Ei ṭhalaihai message dam hei ang tiem a aw, tiem tlak ku um le. Chu chu tina ni awm tak a nih. Ti ding vawng ku. A hawrawp kim khawm ku ei ziek pei naw mak. Ei unau Mizohai khawm sawn an ur sa te WhatsApp group-a sawn kei khawm mi hung add ve hlak a. Iem an hril tum a nih ti hi hriet hin tak thei. Ei ṭawng hei hmang ṭha pei naw. I fe el ding a nih, hei ti ding am ku ei hmang suok pei le. I fe ding a nih ei ta, el kha ei hmang sa pei naw. Ka hung tum el a nih, ei ti ding khawm ku hi aw. Ka hung el ding a nih, ei zuk ta ei zo der a, a shortcut zawng vawng hin ei hmang a. NC Hills tieng lem hi chu ei la sawt kat nawk a. Nunghak pakhat nala nala hung a, an chei dan a fuk bawk, a silfen an hme bawk, a hmel a ṭha bawk, a lawn dan iengkim khawm a va nal lawm lawm zuk ti ding ku hi a muk tawp a nih ei ta. Chu po po tina ku chu a muk tawp a nih ti kha ni tawp a nih. Ei ṭawng hi chu va zuk pui cher cher de. Ana ka ngaituo chu te chu ṭum ei hotupa khan, ieng angin am in hung ding le ka ta, kan hung vuong ding a ni ta. Ka lungrilin, aw, headquarter hotu vuong thei ei nei ni maw ka ta. A vuong thei chu vuongna, vuong thei lo ruol umna chu a vuong thei sunga. Pathien suklawm thei lo ruol um khawmna chu Pathien suklawm thei naupa Krista a. Van kai thei lo ruol um khawmna chu vana inthoka mi pek a naupa Krista. Mi fel thei lo hai um khawmna chu mi fel suol nei lo Lal Isua a ni kha ti. Airport tuola ka lo va nghak an hung suok ta. Ana, in va hung tlung awl de kha, ka tan bag ka zuk lak a nih. Ei hotupa bawk khan, e, hi lai kar chu hnai a. Ei vuong kai vut a, ei vuong thla nawk el a na. A vuong kai vut pa kha maw thla khawm a nei nawh. Vuong thla nawk vut ding khawm a ni nawh. A vuong kai vut chu vuongna a na, vuong thla nawk vut khawm vuongna tho a na. Vuong reng reng lo a seat belt le thung char char kha ei hotuhai khan na. Vuong lo ruolin ka vuong ei ti thei a. Vuong thei lo hai kan vuong ding ei ti theina chu a vuong thei zar a nih. Chuleiin chun Krista zara mi fel ei ni nawk theina dinga ei thlahai po po le Eden ruol tuor leia hremhmun nghak thup hai kha Krista hmangaina mi hmu chiengna zarin hi khawvela ei la um lai hin tisa danglam loa thi a mi puongin van neitu a mi siem ta nih. Pathien hmingin pakin um raw se, hallelujah. Ei va hang vang nei lawm lawm de aw ka ti nih. Sandamna hi awl taluo lei hi mani hmu ku hin tak pha ka ti nih. Eini ruok chu chite ei thawna kuo ei hmu thiem. Ei thaw ṭhang naw chun ei hmu thiem le. Sandamna khawm hi cheng 5 deposit ding ti hai sien la chu chieng hle ngei ti. A sandamna nekin ei cheng 5 pek kha chieng ei ta. Ei thaw ṭhang der lo ni. Hieng hin ka um ṭawk ṭawk a, kei khawm ka piengthar lai khan zu rimin nam but el ka na. Zu rimin nam buta ka um lai ku kha, ka hriet thiem zawng takin Thlarauin kei a Lalpa hung inpuong a. Ka kei ku hi Pathien nau ka lo ni zing an nawm ti kha ka har phut a maw. Pathien nau ka lo ni zing an nawm ti kha ka hung hriet suok ta a. Dawn nawk kha inzak a um a. Nghei ve ta rawh ti hi Lalpa mi phutna a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Chuleiin chun, iengtin am a tia zawlnei Isai khan a lo va hmu chieng lawm lawm de. Isai bung 9 chang 5 ei tiem chun, indo mi sa mur mura an indo ang le, indona thisen inchepawl nei nuoihai chu hnawlin ei ta dingin naupang a hung pieng ta a tih. Thuthlung hlui huna indo ding khan chu a sa hin an sa mur mur, an khek ta dur dur a, chuongchun ral an do a. Chu ni chun 40,000 an that a, a ta. A bung dang ei zuk tiem nawk a. Chun Philistine mihai chun hung inthawk nawk a, a ti nawk a. Sa mur mur bawk, so mur mur bawk, a ṭul nawk a, ral a rem thei naw a. Thuthlung hlui huna ran thisen le indona po po, ralthuom indona po po chu an chawltir a. Ei ta dingin naupang a hung pieng a, naupa pekin ei um ta. Rorelna chu liengkoa hung innghat ta a, a hminga chun maka remruottu, Pathien hrat, chatuon Pa, remna Lal chu. Ei suolna inthawka mi sandam dingin Kalvari maicham le Bethlehema nang le kei hi mi hung pek ta a. Chu chu hmu chiengtuhai ta ding chun unauhai, Lal mit tlung loa hringnun khal hi aw ṭi um a nih. Ama zar leiin vawisun, vawizan hin Pathien nau ka nei ti thei a nih ti. Ei hang hamṭhat veng veng dan. Juda thla hung fe pei a, hung fe pei a. Chutaka inthawk chun Lal Isu pekin ei hung um a. Chang 24-naa. 23-a chun hieng hin a hung ti ta a. A hminga Isu sandamtu i sak ding a nih a ti zo char khan Immanuel i sak ding a nih. Immanuel ti chu ei kuoma Pathien a um tina a nih. Mi sandam ringawt hi a tum nawh, ei kuoma um hi Lalpa thil tum a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Ei kuoma zuk um pelna khu ka ngaituo a, mak ka ti hlak a ni chu. Ṭhen hi chun kuoma ka um pei lona hi tam a ni kei khawm. Hmar biela pa pakhat lem chu ṭawng thei ta lo bek bek a. Parbunga ball pet dingin kan fe, kilometer 10 kan intlawn. Kan ṭawng hman der naw ma, ṭawng char kan ngai. Kan hung kir tieng khan chu kan ruolpan, "To ṭawkin lo fe san ei tih, hlama cheng 10 ding khawmin ka nuom ta naw reng reng," a ti. Ana chu kha pa kha MA zo a ni aw. Iengtin ta hang zo am a ni ka ti ni, answer paper khan en suol hiel am a ni. Ei hrilna tieng tieng hin chu a hriet vong. Iengkim hre vong. A hriet a nih. Helicopter vuong lai khawm hi ngai veng veng a, a lukil pakhat a det naw um a ni chu. A hriet bek bek el a. Helicopter vuong lai lukil nei det lo khawm hre thei khan a. A kuoma um hi mi'n an nghawk a nih. Saw lai khawm sawn pakhat a um a. Mang hril pei deu el a um a nih. An in khuo saw an style reng am a ni ding a nih. Mani ina zing tieng papuiin thingpui hei dawn hi um rak naw a. Hotel-a hin an fe khawm a, thingpui an dawn hlak a nih. A va fe ta reng reng chu, "Zani zana ka mang chu," a ti nghal hlak a nih. A khuohaiin an nghawk ta. Kumpui linglet mang ringawt a hril el ta chu. Tuk khat chu en ro sa hung rek a na, iengkhawm hril naw ni, ka mangin a hung ti rek ding a nih. Ka mangin a ti charin ei tlan phut ding a nih. Kha hotel-a um po po kha tlan dingin an lo inready a. Ama khawm a hei tlung a, "Zani zan ka mang chu," a hung ti ta rek ngei a. Ka mang a ti char khan an tlan phut le a chin thak khan hnawt a. An hang tlan phut khan a chin tak pa kha zuk hnawt zui ve nghal a ama khawm chun. Thingbul laia hang baw de a, mang kha la hril zo tho tho. A va ngai poimaw rem rem de aw. Chuleiin chun unauhai, ei damna Lal Isu, ei damna Pathien, a mi zawng suokna gospel chanchin ṭha hi inzapui ding ei ni nawh. A hming hi inzapui ding ei ni nawh. Chawimawia inpaka Bethlehem dar ri hi lawm ding ei ni reng a nih. Ei nei po po le lawm inla khawm a phu ni. Lawm khawp a tling a nih. Misuol sandam ei hang ni el chu. Hremhmun fe ta dinghai van khawpui ei zuk nei el chu. Chu chu hretu hi aw, lawm lo hin um naw reng. Kha hma khuo pakhat a suol deu el pakhat kem a hung ṭhang a. A hau ang reng khawp el a. Mi thlarauna kuoma damna la puong lo an lei khan a thla la muong lo khawm chu ni ta, lawm khawm la lawm lo. Councillor pakhat khan a hung ṭhang a, upa pa kha, upa pa khan. Ṭawngṭai rawh ta hi, nang ṭawngṭai lai tak khan. Unaupa, insukbeidawng nuom naw rawh. Pathienin nau an buk ta che ni, a hei ta. Amen, ka lawm e zuk tia um el ding ka hung meng kur a, a fel bak a hung ti chu. Thlarau a ṭhang naw hin chu sandamna hi a va hlu naw veng. Lalpan nauin an buk ta che ni, ei ta, a fel bak a ti ring. A fel reng an naw. Lalpan naua min bukna, a mi hung zawng suokna hi, mi'n a hmu chieng ve pha chun, hi rung hringnun khu hi aw. Ei ti a chu, lo lampui hraw inringna kalchawi nun lam hi hraw ngai le, tlung lampui hraw hlak a nih. Nangni khawm hi, a sukin fe thlan la, Dinthar tieng khun lam chite fe inla, chin deu deu, a chin deu deu ta tawp tawp naw ni. Hi va lam lienpui hin fe ro, Haflong lut in ta. A lam lien lien khi zui ro. Tawp ta naw reng reng a ti, in hmu ngai lo, hmu ngin ta, sei deu deu a ta. Lampui hrawn, lam a hraw tawp ngai naw. Lamtluong lampui mei mei lo lam lam chi te hraw khu an tawp hlak a nih. Van hawl tlang Pathien thutak, ringna kal chawi nuna mi'n Lal Isu hmu fe a kal a chawi pha chun lam hi hraw tawp mei mei ngai le. Eini chu ei hraw tawp awl thei ta lo a. Ei hang bei ngi la, ei hmu fet man ei ta. Ei hraw tawp kuk a, khu va ṭawngṭai pei lona bawk khan bul ei zu ṭan nawk a. Pei em em lo khan chu hmasawnna ding um chuong naw a khawm a hung hung inla khawm khan pei nawna bawk ei kir nawk a. Pei lo deuin ei hung a, pei lo deuin ei inlawi nawk a hieng hin. Zawi deuin hin ei inkul, ei inkul a. Ei thaw, ei thaw a, hlawkpuina bek bek khawm um chuong lo khan ei thaw, ei thaw, ei tawp a kem ei hung thaw nawk a hieng hin. Ei hang inchawm nawk hlo a hin ei kir nawk a. Tluong lampui Krista a fe dingin Lalpan mi dit a nih. Pathien hming inpakin um raw se. Chu lampui an hang hraw fuk chun a kar le mana va mim dam, tui inhnikna hmuna dam, Jordan vadung pal tana Kanan ram lutna Lalpan mihai a ṭhuoi hlak a nih. Chuleiin vawizan hin Lalpa mi zawng suokna, Immanuel ei kuoma um zing Lalpa chawimawi a, a dit dana hringnun ei khal hi Lalpa mi phutna a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se.